Ни у кого такого собрания нет среди наших преподавателей. Я не, не языковед, но я собираю. Словарь. Собрал 500 с лишним словарь? Собрал. Сколько литературы? Ne qadar e, kopya, mopya. Amma soñ Fevzi ağanı çağırdım evge. Fevzi ağa bütün rektoratnen beraber. Bir on eki adam keldiler. Bu o keçken e, dekabrde olğan. Yañı yıl arfesinde. Keçken yañı yıl. Aselet çağırtam. Sofra qurduq. Şimdi men o kabinet, kabinet degil o, eki odalıq kütüphane o, öyle o aytması qolay. Men ğururlanam onı yapqanıma. Başta garaj edi. Soñ aytacam, super o. Kirdiler, anda bütün komfort bar, oturamız, qave içemiz. Yavaş aytam, Fevzi ağa, siz nasıl tüşünesiz? Mına, meselâ, bir de bir fakultette Böyle kütüphanesi olmağan bir professornıñ emiyeti fakultette ola bilirmi, yoqmı? Bir kere añladım. Ты можешь два раза диплом иметь профессора, десять раз, но у тебя нету библиотеки, у тебя нету основания серьезного. Там же копии, ana, bütün neler kerek, internet da şu yerde, er şey. Ana, dedim, men aselet çağırdım sizni, bunı fakultetlerde, eger adam özü yapamasa, universitet yardım etmek kerek, bu işni yapmaq içün. Berlinskiy svobodnıy universitet, institut türkologii, men anda yedi-sekiz kere qatnadım lektsiyalarına. Barbara Hayngele onıñ başında edi. O meni çağırta edi. Evine bardıq. Ahız, universitet oğa tutqan Berlinniñ ortasında üç qatlı ev. Birinci qat hozâystvenniy, ekinci qat kütüphane, üçünci qatta özü. 6000 yevro aylığı, beş kere zagranitsa çıqmağa aq bere universitet. Bedava. Bedava. Ve bir çoq da lgotalar. Biz kirdik onıñ evine, ahız, o kütüphane, kütüphane ki, kütüphane ki, poçti kak u nas. Ena o bolonskiy sistema, mında şimdi ne o bolonskiy sistema, bolonskiy sistemada men oturıp ders berdim. Bolonskiy sistemada. Yahşı sistema, da? Mına böyle sistema. Amma Rossiya qabul etmey. Yoq, yoq. Neçün qabul etmey? Tutmay. Maddiy tarafını tutamay. Bolonskiy sistema, mına meselâ, bir, eki, üç, dört, beş. Oldı. Beş adam gruppa. Kele professor, güzel bir oda, mükemmel kütüphane, sen meni fenim boyunca. Beş adam oturasız, men siziñ beşiñiznen oğraşam. Beşiñizge men başımnen cevap berem, bilgiñizge. O vaqıtte modul-modul, modul bütün nelerni keçesiz ve siz çıqqan, çıqqan vaqıtte diplom alğanda mütehassıs. Amma men alâ 60 adam toplap, ne dey, çatlaq zurna. O çatlaq zurnadan soñ men o 60 adam nasıl bilgi alacaq, añlaysıñızmı? Ballon sistemasını biz daa körmedik, amma men, niçün men bularnı aytam? Ebet, olarnıñ türkologları, türkolog. Mına, Adams Folker degen oğlannıñ evinde edim, aspirant edi. Eki kün evinde yaşadım. O aspirant ki, bizim professor derecesinde aspirant. O qadar bilgisi bar. O türkologiyanı Azerbaycan dalınen oğraşa. Azerbaycan dalınen oğraşmaq içün onı, onı nemseler yollay Azerbaycanğa eki yılğa. Kvartira parasını da bere, yemek parasını da bere, işlemek parasını da bere. Eki yıl adam anda otura. Azerbaycanca mükemmel ögrene, ne qadar material bar toplay. O mütehassıs, diplomatiya munasebetleri olğan vaqıtte onı tutıp alıp keteler, er şeyden haberi bar. Sen qaysı şeerde qaç adam yaşay, ekonomika nasıl, nedayın mahsulat çıqara, nedayın neftler çıqara, gaz, er şey bile ya qız. Ya ebet, o mütehassıs. Añlaysızmı? O vaqıtte olar diplomatik munasebetler yapqanda, olar pek güzel bile, ne yapmaq kerek ki, bu ükümetten faydalanmaq. Maña eki kere üçer yüz yevro berdiler lektsiyağa. Ulâ, men ğururlanam. Qayda onı masraf etecem bilmeyim. A soñ añladım. Men, meselâ, qırımtatarların, ne deyim, sanatın, meselâ, teatrosın on doquzıncı asırnıñ soñu, yirminci asır, yirminci senelerinece. Maña rica ettiler o lektsiya yapmaq, öyle bir lektsiya. Şimdi, deyim, baq, 300 yevro berdiler. Men quvanam. Ana, o at başı kibi nete dey yürek. Şimdi tüşünem, ya men bunı 30 yıl oğraştım. Bir buçuq, eki saatniñ içinde berdim. Olar 30 yıl oğraşmayıp aldılar. 300 yevroğa. Añladıñızmı ne problema nede? Ana şay etip yapalar. Amma şükür Alla, bizde de çare oldı. Biz neden Poloniyadan Henrik Yankovskiyni çağırttıq. Bir ay çalıştırttıq bizde. Qırımtatarca grammatika berdi. Henrik Yankovskiy. Mına böyle grammatika yazdı. Soñra neden Almatadan eki kere neni çağırttıq? Aleksandr Garkovets. Bütün bu qırımtatarcanıñ başında turğan. Eki kere çağırttıq. Atta devlet imtihanlarınıñ başında turdı. Soñra daa yapacaq edik, başladı topallama universitet, şay etip. Amma şay olmaq kerek, yılda balalar yalıñız bir ocanı degil, pek çoq ocalarnı diñlemek kerek. Universitetten çıqqan soñ, sizge doğrusını aytayım, anda kerekmey böyle bir Demirlengen bilgi kerekmey. Kerek açıq bilgi. Yani daa qabul etmek içün. Çünki o adam başı demirlense, bir manyak dayın, manqurt dayın olsa, o bilgisini arttırmay, tek özüniñ nesini tutar. Başqasını da kirsetmey. Ya birevnen meselâ razı degil. Unutalım, bu razı degil, kerekmey oña. Amma açıq olmaq kerek. Universitet bunı bermek kerek, men onı añladım. Universitet açmaq kerek adamnıñ göñlüni, aqılını, başını qabul etmesi içün universitetten soñ. Demirleşken bilgi matematikada da yoq, aqız. Matematikada da yoq. Köz ögüne ketiriñiz, yaqında Challenger patladı, bilesiz, ya? Yaqında dep bir qaç yıl evel. Qayda çıqtı? Tüşti okean içinde. Qaç kilometra? 5000 metra. Beş kilometra okean tübüne tüşti. Şimdi onı qıdıralar. Neçün patladı? Onı çıqarmaq kerek, baqmaq kerek. Yañıdan bir apparat yaptılar, tüştiler okeanusnıñ tübüne. İlim deñişti, bilesizmi neden? Ondan evel tüşüne ediler, yarıq olsa, nur olsa, hayat bar. Nur olmasa, hayat yoq, dep tüşün. Ciddiy bir ne bar edi, qaide. Çellencinjirden soñ olar ne oldı? Beş kilometr okeanus tübünde hayatnı kördiler. O neni gemini çıqarğanda, Challenger gemisini çıqarğanda, mikroorganizmı jivut i bez sveta, pât kilometrov pod vodoy. Bu bir. Adamnıñ ögreneler, qaçan peyda oldı adamlar, pitikantrop oldı, soñra neandintal, neandertalets oldı, soñra kromonionis oldı, mına bizler kromonionis eken. Olân, kemiklerini ögreneler, adamnıñ kemiklerinen qıyas eteler, o kemiklerden adamnıñ adam olmasını çıqaralar. Ne qadar bir deli iş bar. Qaç yıl, yüz yıl, 200 yıl. Yaqında ne oldı? 60 biñ, 55 biñ yıl evel, 55-60 biñ yıl evel, Müstiyer devri dey, naskalnıye nadpisi, onıñlarnıñ adı petroglifi. Petrogliften başladılar tutmağa, aqıl deñişti ki, adam adam olması içün böyle bir ne olmaq kerek, fikir, petroglif yapmaq içün aqılı yetmek kerek. O vaqıtte o adam sayıla. Esli on ne imeyet otvleçönnogo mışleniya, on naskalnıye nadpisi delayet, vot togda on naçinayet otliçatsya ot jivotnıh, ot jivotnogo, ne po kostâm, ne po razmeru tam çego-to, a po mozgam. Vot eto naçali, eto nedavno naçali govorit. Sluşayte, eto je on delal petroglifı vsego liş 55 tısyaç let nazad. A poçemu ranşe? Ranşe net. Est tam interesnıye takiye toçki. Odnokletoçnıye mikroorganizmı suşestvovali 530 millionov let nazad. Tolko odnokletoçnıye. Zemlâ obrazovalas 4,6 milliarda let nazad. Odnokletoçnıye životnıye 530 millionov let nazad. A kogda dvuhkletoçnıye, mnogokletoçnıye? Posle 530 millionov let nazad. Rezko načali obrazovyvatsya drugiye vidı jizni. A poçemu? Vot segodnâ işut poçemu tak. 530 millionov let nazad. Tolko odnokletoçnıye. Obnarujivayut vot jizni zakostенелые. A posle 530 tam uje mnogokletoçnıye jizni. Ve ilâhre, ilâhre. Yani, eger de. Bir manda baş olsaydı, yarıq olsa hayat bar, yarıq olmasa hayat yoq. İsteseñ, sen okean üstüne kir. O, demek, bilgenini bile. Onıñ içün universitet lektsiyası demirleşmegen bir lektsiya olmaq kerek, yañı ne qabul etmek içün. Dünyanıñ yañı şeyleri açıla. Ana, tüne ne vaqıt kösterdiler, asteroidniñ üstünde oturdı apparat, ya. On yıl beklegen o asteroidniñ keçmesini aqız. Это как надо vısçitать matematiçeski i posadit çerez deset let. A kak na Mars sel vot etot Curiosity? Şest mesyatsov letel. Şest. Çerez şest mesyatsov on saditsâ v zadannom rayone. Potomu çto esli v drugoy rayon, on ne smojet rabotat. Köz ögüne ketir. Eto kak nado vıçistit? Eto kakiye mozgi nado imet, çtob eto vse sdelat? Aytacam, a olar da böyle bir manda baş olsa yapamaz ediler bir şey. Onıñ içün balalarğa açıq açıq olmaq kerek. Açıq, başları açıq olmaq. Qaveni iç. E, bir yutum qave iç, ya. Unuttım da. Şimdi neden başlayım? Gasprinskiyni, men dedim, rahmetli oldı on birinci sentâbr 1914 senesi saat altı buçuq sabahta Aqçoqraqlı yaza. Yuqlap qalğanlar, onıñ baş ucunda oturğan adamlar, saat altılarda yuqlağanlar, dayanmağanlar, uyansalar Gasprinskiy keçirgen. Amma daa sıcaq. Bu edi altı buçuqta. Demek, plüs-minus altı buçuqta adam rahmetli oldı sabah. Gasprinskiyden evel bir müsülman ol vefat ettimi Qırımda, sabah üleden soñ tüşe edi yerine, mezarına. E, şimdi de şay. Gasprinskiyni bermediler, dostlar. Olar qadimcilerge qarşı kettiler. Normal imamlar da bar edi aralarında. Acı Abibulla kibi. Acı Abibullanı nasıl taptı Gasprinskiy? Men pek meraqlandım, arhivde oquğanda, bu adam ne kartejnik, no okolo togo slujil. On, oказывается, ходит, смотрит, как играет домино, а домино считался азартными играми. И он, оказывается, подсказывает еще там, как надо ходить, чтобы выиграть. Его выгоняют с прихода. Yani imamlıqtan çıqaralar. Gasprinskiy tüşüne, mına, ya bu fanatik olsa edi, bu işke qarışmaz edi. Demek, bu adam fanatik degil. Men onı medrese başına qoyayım. Kel mında. Seni andan quvalarmı? Onı ala yanına, başlay propaganda yapmağa. 1890, 1884 senesi Zıncırlı medreseniñ başına qoya bunı. Eki-üç ay keçmey bu adam programma yaza, Zıncırlı medreseni nasıl ilerilecek. Bütün türk musulman dünyasında bundayın programma yoq. Bütün türk dünya musulmanlarında medreselerde çamaşırnı özüñ cuvasıñ, azbarnı özüñ süpüresiñ, aşıñnı özüñ pişiresiñ ve ilâhre. Acı Abibulla efendi kelgen soñ aşçı tuttılar, çamaşırcı tuttılar. Bağçevan tuttılar ve ilâhre. Neden? O, medrese vergilerini hırsızlamay adam. O, onı topnen tuta. O vaqıtte çare ola bu şeylerni yapmaq. Это зачем она снимает? Ştob priyatno vam bylo. Нет, все будут показывать. Lilâ, eto dlâ tsirka snimat. Dlâ tsirka. Maña, maña, meni çıqara, qorqma, sen utanma. Mına kölmek de çıqara. Yoq, yoq, yoq. Vsö, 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 vsö. O-o-o, köresiñmi, ocalarğa söz bermek kerek. Şimdi baq, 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 baq. Rica ederim, rica ederim. Bu medresede ne vaqıt çay berilecek, ne vaqıt ötmek berilecek, ne vaqıt et berilecek, ne vaqıt pilâv, episini baqa. Episini rejimine qoya. Eger de dey er kün et berilse, bu on yedi, on altı yaşında talebeçikler oturamaz medresede, oğlançıqlar qaçalar anda-mında. Soñra bir kere et bereler aftada, cuma künü. Pirniç. Şeker, aqşam şeker yoq. Tek saba bir qaşıq şeker çayğa. Yani bütün bu şeylerni yaza. Bugün de bile, bugün de bile ilim. Çoq taraflarını tüşünmey. Mına, meselâ, talebelerni oturtasız. Aqlıñızğa kelemi, bu talebeniñ közü ne derecede ötkür? A asılında ölçemek kerek, skolko lüks sveta ему nado dlâ togo, ştob ego zreniye ne portilos. Eto uçitel doljen sledit za každım, on doljen poluçat dannıye ot glaznogo, ot psihiatra i tak dalее, i takim obrazom formirovat. Ekran zayıfmı, pencere yaqınca. Ahız pencere sağ taraftan olmaq mümkünmi men derste olğanda? Hiç. Sol taraftan, çünki sağ el ge kelmek kerek. Bir dane solcu bardır, solaqay bardır bir dane sınıfta. Onı bir çare etmek kerek. Amma siz bugünki meni baqıñız, sağ taraftan da otura, sol taraftan da, böyle de, böyle de, böyle de, dersin keçsin. Laf olsun qaniy. Acı Abibulla efendi öyle bir adam edi. Bir meraqlı şey aytacam. Gasprinskiy rahmetli oldı dedim. O edi, cuma aqşamı dedim ya, cuma aqşamı, çetverg. Onı aqıllı adamlar qaldıra cuma kününe kömme, cuma künü namazdan soñ. 6000ge yaqın adam kele. Qırımda böyle cenaze yoq edi. Ne gubernator, ne bir padişa, ne bir, ne bir, ne bir zengin kimse öyle kömülmedi. 6000 can. Fotokartoçkalarını baqsañız, fotokartoçkalarda çoqusı erkekler. Hanımlar körünmey, anda biñlernen hanımlar bar azbarlar içinde, bağçalar içinde. Men qaytarıp aytam, bazı adamlar içün qaytarıp aytam. O kömüldi. Ondan soñ cemaat qayta, imam qala, imamdan soñ qala Refat bey Gasprinskiy babası, soñki bir yasın otura. O ketken soñ yedi-sekiz adam daa kele, onı biz bilmeymiz. Yedi-sekiz adamlar kelip onıñ mezarına yıqılıp ağlaylar. Babaçığım dep, tırmaq, tırmalaylar qabirlerini. Kim edi o, o, o adamlar bilesizmi? O adam Zıncırlı medresesinde ders bergende, Zil çala edi, çañ çala edi teneffüs vaqtında, 40-45 daqiqadan soñ, teneffüs dep. Talebeler oña dey, Efendim, bu yerde kilse degil, bu olmay. Ne nado zdes nikakaya hristianskaya propaganda. Zdes musulmanskaya medrese, a vı kolokolçikom zvonite. Añlaysızmı? Oğa eskere, bir kere, eki kere, üç kere. Üçünci kere çıqıp kite mektepten, çalışmay. Öldürürmiz, deyler o talebeler oğa. Kerekmey bizge böyle şey. Biz medresede. Çünki anda da fanatikler, qadimciler çoq. 30 yıldan ziyade keçken soñ, bu balaçıqlar kele onıñ mezarına. Babaçığım, dep ağlaylar bu balaçıqlar. Yani bu adam 30 yıl içinde olarnıñ fikirlerini, evrimini ketire. Evolütsiyasını yapa. Ot neponâtiya, fanatizma, ot dikosti k svetlomu çemu-to, k ponâtiyu kakomu-to. Añlaysızmı? O ne dayın bir siyasetnen çalışa edi. O demey edi, sen menden razı degil, sen menim duşmanım. Yahut sen bir şey oldıñ, men ketem. Yavaş-yavaş yolunı bilemi? Adam Sorbonnada oqudı. Onlarnen dünyanıñ professorlarını diñledi. Adam bütün Avropanı yürdi, Germaniyalarnı yürdi, Polşalarnı yürdi, Avstraliya, Avstraliya, Avstriya, Avstriyalarnı yürdi. Ebet, onıñ añlamı başqa. Aytacam, şay da özün yolun kütip, dünyanıñ işini yaptı. Mına yaqında biz Qazanda onıñ yüz yıl keçinmesine yüz yıl bağışlağanınen Kazanskiy gumanitarnıy universitet yaptı bir tedbir. Olar soray, Niçün bizden öyle bir adam çıqmadı? Gasprinskiy kibi. On je obyavlen Çelovekom goda. Kem obyavlen? Yunesko. Yunesko obyavila Çelovek goda Gasprinskiy 2014 gод в svyazi со столетием его смерти. Niçün bizden çıqmadı, andan çıqmadı? Çıqmadı, ne yapayıq? Mından çıqtı. Mında böyle şart bar edi, şaraitler bar edi. O bir özü degil ki. Olar da añlamay. Ne, olar da añlamay. Demir yol ne vaqıt keldi Qırımğa? Ekonomika nasıl çevirildi? Nasıl bu basqılar başladılar za granitsa ketmeye? Qaç adam ketti? 1900, 1900 senesi, Tercimanğa baqıñız, 1900 senesi 32 adam qırımtatarı oquy Şveytsariyada. Selhoz nelerde, uçilişalarda. 32 talebe. O, onıñ kimnen qıyas etecek? Takaysı, öyle bir vaziyet oldı ki, Gasprinskiyler o devirde çıqtı. Gasprinskiyden evel kim bar edi? Asan Nuri bar edi. Asan Nurini quvdılar Türkiyeden, Frantsiyadan za politiçeskuyu deyatelnost. Yestestvenno, eti lüdi uje bıli zdes, eşö Gasprinskiy kogda bıl molodым çelovekom. Başqaları bar edi anda. Onıñ yanında kim bar edi? Onı derslerini amelde keçirgen, Gasprinskiyniñ fikirlerini amelde keçirgen Bekir Emekdar. 1884 senesi, 1884 senesi Gasprinskiyniñ usul-i cedidlerini Qaytazan mektebinde tecribe ete anama qız. Bekir Emekdar 1909 senesi rahmetli oldı. Ondan evel onı, onı Şeyhül-Muallim degen şey eşittiñizmi? Şeyhül-Muallim, bütün Qırımnıñ ocalarınıñ ocası. Öyle statut, öyle ne bar edi, ulân, zvaniya bar edi. Şeyhül-Muallim. Şeyhül-Muallim yaptılar Bekir Emekdarnı. Daa bir Şeyhül-Muallim bar edi. Kim edi? 23 senesi Asan Nurini sayladılar. Asan Nuri 23 senesi sayladılar. Şeyhül, nasıl saylana Şeyhül-Muallim? Toplana Narkompros tarafından, tasil ya da müftiyat tarafından bütün qırımtatar ocaları. Meselâ, 100 oca toplandı. Şimdi 100 oca Şeyhül-Muallimlikke çıqarmaq kerek bir kandidatura. Ve oğa ses bermek kerek 65% oturğanlardan. Canlı ses. O vaqıtte onıñ qoluna vesiqa berile. Ocalar bir-birine pek duşman edi Qırımda. Ayvazov bunı pek yaza. Bu boynu tıraşlar dey. Boylarını tıraş eteler. Boynu tıraşlar dey o. Olar dey bir-birinen uzlaşmaylar. Bir-biriniñ programmasını qabul etmeyler. Alla köstermesin olarnıñ tutuşqanını körseñ dey. Ocalarnıñ. A Şeyhülmuallimni saylamaq içün, demek, bir yaqadan baş çıqarmaq kerek. Bir yaqadan. Golostan nado za odnogo dať, a nado dobitsa takih uspehov, çtoby za tebâ podnyali 65 protsent golosov. O pek, onıñ içün bu Bekir Emekdarnı aytam. Bekir Emekdar olmasaydı, Gasprinskiyniñ usulü cedid ne demek? O bir ne? Laf. Usulü cedidni Bekir Emekdar keçire derste. Soñ yılnıñ soñunda çağıralar ana-babalarnı. Gasprinskiy rahmetli olğan soñ Narimanov ne yaza? Artıq meydan açıqtır, dey. İmtihan meydanı açıqtır. Neden kele bu söz? Talebeler er seneniñ soñunda açıq meydanda imtihan keçeler. Açıq meydan ne demek? Bu zalda, mektepte olsun, başqa yerde olsun, toplana ana-babalar, toplana imamlar, mollalar, gorodskoy galavalar, başqalar, bir sürü halq, ve olar imtihanda iştirak eteler. Olarnıñ ögünde çıqa balaçıq ve cevap bere suallerge. Çobanzade 1906 senesi, soñ talebelerniñ adından ayta söz bu imtihancılarğa. Siz köz ögüne ketiriñiz, eger de oca yaramay çalışsa, körüne ki, Talebelerniñ yarısı bilmey bir şey. Ya, öyle ocanı kimse tutmay. O vaqıtte ocağa para devlet bermey, ana-baba bere. Parañ olmasa, kömür ketiresiñ. Kömüriñ olmasa, odun ketiresiñ mektepke. Yani, paralı, böyle yaramay oca kimse tutamay edi. Onıñ içün Gasprinskiy hadimcilerni yeñdi. Ne qadar fanatik olsa da ortalıq, ağız Gasprinskiy köz ögüne ketiriñiz, gazeta çıqtı. Gazetanı ellerinen tutmağa utanalar. Abdesti bozulacaq eken. Şeytan işi eken. Yeñlerini qapaqlarınen tutalar, ağız. O fanatiklernen çalıştı Gasprinskiy. O fanatiklerni yeñdi. İmtihan, imtihan olğan vaqıtte balaçıqlar, ana-baba, olar bile kimge para bermey. Sen eger de evelde dört yılda oqutqan şeyni dört ayda sen beresiñ, dört ayda balaçıqlar başlay özüni köstermey, ana-babalar artıq endi toqtatıp olamaysıñ, olar o ocanı qabul ete. O vaqıtte konkurs başlay Qaytazağa mektebine, yani bir yerge üç adam kele, dört adam kele, olar da o şaraitnen faydalanıp fiyatlarını Oña köre doğrulaylar. Soñ bu sistema kite Qazanğa, Azerbaycanğa, o nege? Bekir Emekdar kite, ulân o ne degil, siz yañı, on idöt praktikovat etot metod, yedet i çerez god priezjayet. 500-600 mektepniñ adı Gasprinskiy adına mektep ne demek bilesiñizmi? Vse nazıvayut svoi şkolı imeni Gasprinskogo, çtoby. Она была со статусом, чтобы она была новометодная, чтобы за короткий период получать качественные знания. Mına böyle şekilde. Biz Gasprinskiyni ögrenemiz, deymiz, amma neni ögrenmek kerek? Neden oldı bu adam böyle şekilde? Yanında bar edi kerekli imamlar, Acı Abibulla kibi, ve kerekli ocalar, Bekir Emildar kibi, ve kerekli siyasetçiler, Asan Nuri kibi, ve Ayvazovlar, Aqçoqraqlılar ve ilâhre. O vaqıtte Gasprinskiy ola Gasprinskiy. Añlaysızmı? Andan ğayrı o adam ğarip bir özü, bir yaş adam. A bular, o yaş adam ki, Bakuğa bara, Acı Zeynal Tagiyevnen laf ete. Bir qaç aynıñ içinde tipografiya yana, bilesizmi? 1883-te tipografiya ala başlaydı çalışma, tipografiya yana. Yanğın ola. Adamlar elektrik körmegen, çalışmağa bilmey, ana o çeşit türlü zamıkanyadan yaqqanlar. Şimdi qaydan para alacaq? İş bitti. İşte Acı Zeynal Tagiyevge neftânik, millioner Acı Zeynal Tagiyevge, Baku. Nasıl til tapa adamnen ki, biñlernen para alıp kelip, bilesiz neni qura? Mına şimdi Larişes müzeyi, o binanı qurdı. Em de anavı bugün de olğan evi, bugün de olğan onıñ müzeyi, onı qurdurta. O paralarğa nasıl quracaq adam öyle eki kapiknen, o vaqıtte öyle şey, öyle yağma yoq. Köz ögüne ketiraqız, Terciman, ya, Terciman, Terciman, Terciman. Terciman 5000 çıqqanda, 5000 çıqa edi, on seneden soñ. Üç kere aftada, üç kere 5000 tiraj. Nasıl etip siz yollacaqsız abunecilerge? Как подписчикам разослать 5000 экземпляров? А в 15-16 годах это выходило уже 15 тысяч экземпляров. Как разослать подписчикам? Там нет автоматизации. Каждый конверт делался вручную. Каждый конверт клеился, в конверт ставилась газета, одна, один экземпляр, заклеивалась, писался адрес и каждому подписчику отправляли. Электронная почта. Это электронная почта. У него было 14 экспедиторов. Он а что, он bilesiz Zuhre hanım da qarısı. Ne kerek büyük adamlar? 13 yaşında, 14 yaşında balaçıqlarnı topladı. Qız oğlanlar. Belli bir para bereler oğlanlar. Olar bütün kün konvert yasay. Ve yazı yazıla. Şay etip dünyağa başladı dağıtma. Daa bir mesele aytayım. Вы думаете, что Терджиман вышел, допустим, 901 год, 12 номер. Вы думаете, что это... Да, 901 год, 12 номер и только. 901 год, 12 номер, два номера. Как вечернее, как это известия выходили, московские известия вечером, а утром для всех, для всего Советского Союза известия. То есть два номера в день. Для чего? Второй номер шел в Турцию. За 20 франков подписка. Туркам не интересны эти проблемы, им интересны свои. Olarğa ayrı gazeta çıqara edi. Yani o derecede adam teşkil etken gazetasını. Kerekli yerlerde. Olân, он переписывается, газета Чечубан, японская газета с ее редактором, переписывается с Францией, с Синьцзян-Уйгурский район. Bütün dünyanen yazışa. Özü de fransuzcanı mükemmel bile, kerekli vaqıtte pek güzel qullana. Ve şay etip dünyanen bağlana. Ne, ne prosto случайно. Şimdi men onıñ kitapçıqları aqqında bir qaç söz aytacağım. Biz açamız Gasprinskiy Книги, что ли, что там написано? Aç bir qaç tane. Alamayım. Qapatamayım da. Tak, baqıñız. Bu çıqtı 1868 98 1898 Köz ögüne ketiriñiz. Böyle kitapçıqlardan adam çıqara yüzlernen, bir degil, on degil, 50 degil. Men olarnı sayıp çıqtım. Mına bu, bugün de köster, bibliografik köstergiçte qaç yüzden qaç. Bayağı ziyade kitaplarnıñ adı berile. Men qaysılarını aldım? Hangilerinde ya Gasprinskiyniñ adı bar, ya da başqa müellifniñ adı yoq. Olar kirdiler. Başqa müellifniñ adı olsa, olar öz sırasına kele. Ya o özüñ, meselâ, Lâtif-zade, Lâtif-zade olaraq, Bekture, Bekture olaraq. Tek Gasprinskiyniñ adınen çıqqan kitaplar yüzlerden ziyade. Şimdi bu adam himik degil, degil, fizik degil, filolog degil ve ilâhre. Fizikanı da çıqara, himiyanı da çıqara, biologiyanı da çıqara, bütün dünyanı entsiklopediyanı nasıl çıqara? Çünki komandası bar. Añlaysızmı? Komanda olmasa nasıl yapacaq? Neyse, biz bir ne köstereceğim sizge. Saifede, saifede, men nasıl taparım şimdi. O, bunı, bunı tut, bunı tut. Bu kitap çıqtı 1882 senesi. Kitapnıñ adı Miraat Cedid. Miraat Cedid. Novoye zerkalo. Köster, bütünini köster. Böyle tursun. Bütün kitapta bir problema tura. Müslüman kitaplarında mülkünmi resim qoymaq, yoqmı? Yoq amma bu adam bütün kitapta añlata. Bugünde dey, ilim dey, öyle derecege yetti ki, mülkün degil biz artta qalmaq. Biz talebelerimizge bir fikir berecek olsaq, aqıl berecek olsaq, bilgi berecek olsaq, biz qullanmaq kerek dünyada qullanğan metodlarnı. O demey, adam süretini qoyayım demey, çünki qorqa. O yasaq. Amma quş süretini, ayvan süretini, fotosını, bilmem, resimler, çeşit türlü işler ve bu kitaptan başlap 1882 senesi, daa Terciman yoq, başladı çıqarmağa. Onıñ içün biz Gasprinskiy degende, yalıñız demek bir romancı olaraq degil, bir matbaacı olaraq degil, bir oca olaraq degil, bir siyasetçi olaraq degil, bilmem bir kommersant olaraq degil, çünki balaban bir küçlü bir kommersant edi, on otkırıl neftenuyu kompaniyu, vı v kurse, on byl vo glavе neftepererabativaющey kompanii, Gasprinskiy i kompaniya, eto devetsot devyatый god, vidimo tam prosili ego v Baku, otkroyte kompaniyu, мы вам будем pomogat, on daje vot v etih biznesah uçastvoval. Bu terlekçi ayta mağa, tüne, Hikmet ağa. Olarnıñ qorantası, Hikmet terlekçi, olarnıñ qorantası, babası Acı Seydamet, terlekçiniñ babası, Seytbilâl terlekçiniñ babası, Seytbilâl degil, babası, yani Hikmetniñ qartbabası, Gasprinskiyniñ qorantasınen pek bir-birine qatnay ekenler. O qadar qatnaylar ki, o qadar yaqınlar ki, Seytbilâl Terlekçi İstanbulda olğanda, 1908 senesi, Gasprinskiy Kairde An-Nahda degen gazeta çıqara, Uyanma degen gazetanı çıqara, i İngiltereliler, yani angliçanlar başlaylar onı sıqma, sıqıştırma. Он же хотел мусульманский конгресс собрать, Всемирный конгресс, чтобы решить проблемы культуры, а ему не давали. А он привез деньги огромные, чтобы год издавать газету, а теперь боится, как с этими деньгами быть. Газету закрыли, он хочет дальше продолжать. Stambuldan çağırta Seytbilâl Terlekçini. Bir çanta aqça ağzını tikip Terlekçi alıp kite, Seytbilâl Terlekçi Kairden Bağçasarayğa ketire. Añlaysızmı? To est Gasprinskiy eto i kommersant, i delets, i literator, i vse çto ugodno. Poetomu ego imya vot tak vot çıqtı, şay etip, bugün bütün dünyada tura, onıñ içün o UNESCO adamı ola. Bir danesi olmasaydı, meselâ, kommerçeskiy bir tamırçığı olmasaydı, olamaz edi Gasprinskiy. Yandı tipografiya, oturdı qaldı. Çıqaramadı gazetasını, oturdı qaldı. Çıqaramadı jurnalını, oturdı qaldı. Yapamadı bir ekspeditorlar, çalıştıramadı, oturdı qaldı. Olamay. Yani genial adamlar böyle şekilde, er taraflama bir noqtağa kelgen soñ, ebet, er, er kün doğmay olar, yüzyılda bir kere. Şimdi o kitaplarnı aytam, qısqadan. Eger de biz onı, olarnıñ bugünde bir danesi ögrenilmedi. Bir daneçigi, tek bizim, meselâ, tilciler, alâ anda bir-eki grammatika bar, olardan neni ögrenecek o yerden? Onı ögrenmek içün 5-600 luğatıñ olmaq kerek qoluñda. Oturmaq kerek degil. Oturmaq kerek. Bir misal ketireyim, aramızda qalsın. Arhivde oturam, Pavlenkada. Qolumda Millet gazetası. On doquzıncı sene. Oğradım Aqçoqraqlınıñ Türk-tatar edebiyatınıñ tarihı degen parçağa. Bir monografiya, yedi parça basılğan, qaç parça evel basılğan belli degil, nomerleri yoq. Menden evel baqam, bir yedi-sekiz adam bu gazetanı baqıp çıqqanlar. Millet gazetası on doquz sene, arapça, arap grafikasında. Bu maqaleni körgenler. Amma kimse onı meydanğa çıqarmadı. Neçün? Çünki eñ az dört-beş ay oturmaq kerek şu parçanı transliteratsiya yapıp, temelinece nesine, manasına barıp sözçüklerni çıqarmaq içün. Bir künde, eki künde, eki aftada, bir ayda yoq, a qız. Er şeyni çetleştireceñ, oturacañ. O vaqıtte çıqa bile. Bizde bugün de onıñ qadrine kimse yetmey. Belki sıra kelir bir zamanda. Moskvanıñ ilim adamları ne güzel, mına Zaytsev maña ayta, bir de bir maqale yazacaq olsam, proje yazam. O proje üç yıl sürecek, üç yılda böyle-böyle demek razrabotkalar yapacaq. Aylığı, meselâ, 80 biñ ruble ayda. Proje keçe, adam başlay çalışmağa. Añlaysıñmı? Şay etip bular maqale yazalar. Tak, bu Ayvazov, Gasprinskiy. Şimdi nege kelemiz? Aqçoqraqlığa. Aqçoqraqlınıñ nesini açayıq? Aqçoqraqlı anda bar degil. Bu da ayrıca bir şahs. Biz Gasprinskiy degende, bütün onıñ etrafındaki adamlarnı ayrıca ögrenmek kerek, andan ğayrı biz edebiyatnı berip olamamız. Neden? Terciman gazetasınıñ harflerini kim yaptı? Osman Aqçoqraqlı. Hudojnik olaraq. Ve ilâhre. Şimdi Aqçoqraqlınıñ, Aqçoqraqlınıñ şiirleri bar qolumızda, ya, özüniñ yazğan şiirleri ve tercimeleri bar. Acayip tercimeler, ya. Bir misal ketirgen edim, aqlıñızda olsa, Puşkinnen. Puşkin yaza, meselâ, Bağçasarayskiy fontanda, fontan. Girey sidel potupya vzor, Yantar v ustah ego dımilsâ, Bezmolvno rabolepnıy dvor Vkrug hana Groznogo tesnilsâ. Şimdi onı üç-dört adam çevirdi qırımtatarcağa. Amma men Aqçoqraqlıñkını begenem. Şemizade nasıl çevire? Kerbar taşlı çubuğını dumanlatıp, dep başlay. Puşkin pişet, Yantar v ustah ego dımilsâ. A eto kerbar taşlı çubuq dumanlay. Yani üç sözden bir sözdür. Aqçoqraqlı ne yapa? Girey nazar dike qalmış, tüter lülesi ağzında, Saray halqı divan turmuş Yavuz hannıñ etrafında. Vesselâm. Bir şey bozmay. Yani dülber şekilde ketire. Aqçoqraqlı ki o. Oğa kimse demey, sen çevir de para bereyim saña. Göñülden yapa. Böyle şekilde. Nengecannı yaz, Nengecannı, Nengecannı alıñ, ne dayın povest, ölümler povesti alın baqayım. O qadar şiy bar içinde, o qadar felsefe bar, o qadar sevgi bar, o qadar duyğu bar, o qadar hıyamet bar bu povest içinde, anav neni, Qarabeyevlerni obrazlarını alsañız ya, o ğarip kele qapu yanına, açayımmı qapunı, karaimlerni öldürecek, açmasa öldürecekler, açsa Nengecan hanım ögünde ne yapacaq? Sesler kele, sesler kele gece. Nesiller seni lânet etecekler, dey Harabeyevge. Aç qapunı! Küncülük bar adamda, ya? Küncülük. Eger de Nengecannı bu seraskerniñ qolunda körmeseydi, o qadar künlemez edi. Bara qapını aça. O povestni nasıl etip beresiz, canım? O povestni talebelerge, yoqsa bermeysizmi? Onı, men bellesem, bu ayrı-ayrı parçalarını mülkün añlatıp bermek, olar onı oquğandan belki oqurlar. Amma öz başına oqusalar. Olar başlarlar bizim edebiyattan nefretlenmeye, oña bu olmaycaq şey bizge ne kerek dep. Bir söz añlaşılmay. Amma, ebet, amma böyle şekilde añlatacaqsıñ. Anda nasıl? Aqçoqraq kerekmey. Kerekmey, şimdi devam etelim. Eger de edebiyatnı güzel nümünelerinden berip ögretmesek, biz müsbet duyğular yerine menfiy duyğular yaratamız talebelerde. Ocalar ne yapa? Qoluna tüşe bir gazet, bir de bir şiir çıqtı degende başlay bermege. Olân, bu şiirmi? Yoqmı? Şiir nege deyler? Böyle qolay-qolay yapmañız. Sarı lâle, göñlümizni şeñlendirdiñ, Pek az zeman qırıq ruhum eğlendirdiñ. Yarın sen de qırılacaq, öleceksiñ, Ölecek iseñ, bu dünyağa neçün keldiñ? dey Çelebicihan. Men onı bermesem, neni berecek? O ki, o şiir, o Ayvazovnıñ Anneçigim, neredesiñ, kel! Degen şadiyeçikni tarihını bermeseñ, edebiyatını bermeseñ. Musallat taşında doğğanlar, musallat taşına kelip öle. O on yaşına, doquz yaşına balaçıq, kimse evine cibermey onı. Çünki o piç, piç bala oğursızlıq ketire, dey. Olân, bu bala ki, Allanıñ yaratıcısı. Ne demek oğursız? Bu balanı kimse evge qoymay, mezarlıqlarda yata aqız. İşlegen parasını da birevge bere de, o da o parasını qaytarmay. Bala hastalana, kele öle. Neçün musallat taşında? Musallat taşında adamnıñ hayırlaşma, vedalaşma yeri. O vedalaşma yerinde doğa ve o yerde de vedalaşa. O ne qadar bir Felsefe, o Ayvazovnıñ. Eger de, meselâ, biz onı bermesek, ne dayın edebiyat berecekmiz? Ablâkim İlmilerniñ edebiyatını bermesek, Çobanzadelerni, Lâtifzade, Giraybaynı. Olân, Giraybaynıñ lirikasını bermeseñ, sevgini qaydan alacaq? O nasıl añlata sevgilerini Alim Giraybay? Ayşe hanım, onıñ qadını, Cafer Seydametniñ doğmuş qız qardaşı. Ayşe Seydamet. Ona v dvadtsat şestom godu okonçila Peterburgskiy universitet istoriskiy fakültet. Yani perepisivayıtsya. Cafer Seydamet ayta, Amdi, o nede oquy, Türkiyede, filologiyada, qaytma evge, anda seni qaparlar, sovet ükümeti ceza berir saña. Naz aytsın bu adam, Ayşeni köreyim de, istesem öleyim. Kimge aytacaq? Qayta. Eller üstünde yürgüzeler adamnı. Onıñ şiirlerini basqan vaqıtte bütün millet ayaqqa tura. Amdi! degende közleri patlay. Bütün şiirçiklerini tıkır-tıkır oquylar, ögreneler. Bir yıl keçmey onı şpion tutalar. Alıp keteler Butırkağa. Bereler bir zeer. Üç kün evel mırza kibi yürgen oğlan 29 yaşında olğan. Üç künden soñ sarılıqtan yuramay, ayaqlarını qıbırdatamay, onı sorğuğa çekip alıp keteler. Onı körgen adamlar hatırlay. Böyle maqalede mahsus yazam. Şimdi bu adamnıñ hayatı, bu adamnıñ yazıları, hayatınen bağlı yazıları ögretilmek kerek. Yani nasıl bu küç, küç onnen bağlı, hayat sevgisinen, istidatınen, ocalığınen, adamlığınen, insaniyetliginen, çoq şeynen bağlı. Onı köz ögüne ketiriñiz, 73 senesi, Reşit Memiş NKVD yaza mektüp, reabilitatsiya yapmaq içün. Yoq, 1973 senesi reabilitatsiya yapmaylar. Men o nelerni kördim delalarnı. Okazıvayetsa, on был deystvitelno şpionom. A dokazatelstvo, pismo, kotoroye napisal Cafer Seydamet iz Stambula v Varşavskiy universitet, v kotorom on prosit vıdelit mesto dlâ raboty v biblioteke Varşavskogo universiteta dlâ Abdulgiraybayev. Vsö, bolşe net niçego. Eto pismo osnovaniye dlâ togo, çto on byl şpion. Olân, seyças uje reabilitirovali v devyanosto pervom, no eto devyanosto pervıy god. Men bu Butırka türmesiniñ başında olğan adamğa mektüp yazdım. Birinci, ondan başlap. Genialnıy poet, dedim, naş. Pogib v vaşey türme v 29 let. Seyças ya pişu o nöm knigu, ego stihotvoreniye, eto ne menşe, çem uroven Puşkina. Pomogite mne sdelat ego biografiyu, dokument i tak dalее. Böyle adamğa oğrağanım aqıl. Ne içün o türme başına? Öyle bir güzel cevap yazdı. Уважаемый профессор Колхози, я вас прошу, вот, да, вот по такому адресу, вот это, вот здесь вы можете найти. Ahır soñu Amdi Geraybaynıñ delasını maña kafedrağa ketirdi. SPU özü oquñız. Men dedim, ya tak ne mogu çıtat pri, pri svititelâh. Это такие вещи интимные, но нельзя же выдавать, да, без контроля. Но, во всяком случае, выписки сделали. Soñ Nariman Abdulvapovnen beraber barıp anda kameralarnen bizni çıqarıp, o, o teşkilât bir-eki şeylerni berdiler, kopiya nelerni. Bütün yazıcılarnıñ delaları tura anda. Rahmetli yazıcılarnıñ. Bütünçük. Mına tomlar aqız. Fotolarımız, zapiskalar, elyazmalar, er şey. Ögrenmek kerek. Ögrenmek kerek. Az adam, adam az ögrenmek. Çergeyevni alıñ. Açayıq Çergeyevni. Qazançıq degen neler bar anda? Qani baq. Barmı? Qazançıq, Çergeyev. Adam yata türmege. Neçün yata, özü de bilmey. 12 senesi. Asan Çergeyev. 909 senesi çıqara, Eşit mevta ne söylüyor. Siz balalarğa nasıl añlatasız? Mına, meselâ, Ümer oca, onıñ personajı, baş personajı rahmetli oldı. Ya? A, Ayse kirsetemiz. Eşit mevta ne söylüyor. Men başqa türlü ketirem, çünki az buçuq da temellice. A, Ümer oca uyana, ölgen soñ, Yuz yıl keçken soñ uyana. İnanılacaq şeymi? Tragический soñ. Stop. Amma bizim müsülmancılıqta güzel bir şeyler bar. Adam rahmetli olğan soñ, kele melekler, eki omuzına qona. Men özüm kösterem. Soñ başlaylar sorğuğa. Eger de sen sevap, er bir sorğudan, demek, sevap qazansañ, terazeniñ bir ucuna qoyalar. Günah qazansañ, terazeniñ ekinci ucuna qoyalar. Eger günahıñ tartsa ziyade, kitesiñ cennemge, sevabıñ tartsa, kitesiñ cennetke. Amma çanaqlar teñ olsa, musaviy olsa, tartmasa bir şey, şöyle tura, yetişmey daa bir günah ya da bir sevap yetişmey. Qoyacaq, amma yoq, bitti de. Oğa deyler, uyan, oğlum. Ya qızım, daa tekâran yaşa da, daa tekâran yaşa da, bir şeyler qazan. Soñ adam uyana. Uyana ve çıqa. Eger o mıhlanğan bir grob içinde olsaydı, çıqar edimi? Yoq ya. Müsülman mezarlıqlardan çıqmaq mümkün. Raat-raat. Öyle olma, anda bir ne bar, lâqıt içinde yuvarlıqtan çıqasıñ. Bir eki yerde. Şimdi kerpiç qoyalar artıq. Başta taş qoya ediler. Neyse. Adam çıqtı, Ümer oca çıqtı. Eşitmekten ne söylüyor. Neçün Çergeyev türmege tüşti, men onı añlatacaq olam. Çergeyev aqıllı adam, 32 yaşına, yoq, 32 yaşında türmege tüşti. Doquz senesi azca edi. Adam yüre köy-köyden, özü köyüne qaytmağa qorqa, çünki anda problema bar. Şeytan deycekler, cin deycekler. O kite çul-çuburlarını kiye, ana qalğan çul kefnini ata, çul-çuburlarını kiye, köyden köyge yüre. Yürse adamlarnı tanımay. Olân bu tatarlar ne oldı? Urbası özüne oşamay, lafı özüne oşamay, aşı özüne oşamay. Ana tartığa qoyğan çanaq çölmekleri ne oldı dek çeşit türlü. Yuz yıl içinde o qadar döngenler dey. Eger de dinler deñiştirseler, qazap olğan bir türlü ayırılacaqlar dep netice yapa. Yani çarlıq akimiyeti Milletni böyle etip yoq ete. O sebepten o türmege tüşe. Amma oğa demeyler sen böyle-böyle statya, oğa nasıl statya tikeler. Sanki o Canköyde bu kitapnı çıqarğanda, Eşitmekten ne söylüyornı çıqarğanda, tsenzorğa bermegen kitapnı da gizli çıqarğan. Şaytip onı tutalar ğarpnı, on eki senesi qapaylar. On üç senesi Romanovlarnıñ sülâlesine 300 yıl ola ve amnistiyağa tüşe, çıqa. Çıqa amma, aqız, yazamay şiir. Yazamay şiir. Qazançıqnı taptıñmı? Bar, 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 qazançıq. Ne bar anda? Ana o kartinkalar, kartinkalar bar da. Mına bu öte joltıy, da, где-то там. Papki, da, papki. Ne, ne vnutri papka, a tam nado posmotret, Qazançıq dep yazılğan. Bir şey körünmey. Neyse. Türmege tüşe. Çar zamanında. Olân sovet zamanı kele, adam kene türmege tüşe. Otuzıncı senede. Ya bu adam çar ükümetine de uydurıp olamadı özüni, sovetlerge de uydurıp olamadı. Demek, qırımtatarı özüni uydurıp olamay. Özünden ğayrı kimsege. Kene türmege tüşe. Ve türmede onı o qadar yüregi sıqıla. Bir şiir yaza qız. O şiirni alıp alümin qazançığından aş aşay. O qazançıq üstünde yinenen oyıp o şiirni yazıp qaldıra. Üç-dört yıl evel onıñ torunu Asan Çergeyev, o da Asan Çergeyev, kele yanıma qazançıqnen beraber. Bunı oqup berseñiz, oca. Ya men dedim, mına 70 yıldan berli kimse oqumadı. Oqup olamaylar, ne imam, ne molla. Neçün? Baya kirlengen de, anavı yuvaçıqlar içinde qapalğan. Arfler güzel körünmey. Men onı bir afta yinenen başladım yañıdan ayırma, yuvma, şay etip, soñra skaner etip ketirdim, amma qana tapamay da ne yarar. A onda ne yazılğan? Qazanmı, ne yazılğan onda? Yoq, qazan degil. Yoq, qazan degil. Qazannı özüñ ketirgen olsañ. Qazan çoqtan özünde. Qazan eto qazan, çto li? Net, kastrülya, s kotoray on yel v türme. A, pokazat emu hotel? Da, ya hoçu pokazat vam. Niже, niже, тогда niже davay. Vnizu tam možete. Nu, blin. A nu-ka, dvadtsat, 222 открой. Вот это sverhu открой. Tak, mında ne bar? Neyse. Tapsa, olur, tapmasa. Şimdi men ayttım, baqıñız. Gasprinskiy, Ayvazov, Aqçoqraqlı, az buçuq Çergey, Toqtarğazığa kelemiz ve yavaş-yavaş tamamlaymız. 32 yaşında Toqtarğazını öldüreler. Men onıñ evine barıp kördim. Yaşağan evine. Acire hanımnen beraber Toqtarğazı, ağası Abibulla, qardaşı Asan, daa birevler, anda yedi-sekiz bala. Olar babasınıñ evi endi olar sıqışamaylar. Ve bu Acire hanımğa evlengende, ulitsa Reçnaya degen nede, Kökközde, Kandimov bar edi o vaqıtte, sağ, kinokamera alıp bardıq ve o evçikni çıqardıq kamerağa. Eki balaçığı da anda doğdı. Yalnen Ebabil. Şimdi köz ögüne ketiriñiz. O şairniñ evi, şairniñ evi da, aqıllı adamnıñ evi. Tura soba. Soba dört duvarnıñ arasında. Öyle ev başqa yoq. Sobaçıqnı bir kere çertesiñ, dört oda da qıza. Pencereleri kemer. Tatarca. Kemer ne demek? Nöba. Onıñ içün anameniñ adı Kemer. Pencere, kemer pencere. Qapılar da aynı, tatar usulında. Şimdi bu adam on eki, on beş kitap yazğan. Şu kitaplardan bir dane kitapnı çıqardı. Naleyka dep. Oldı. Qalğanları çıqarmadı, çıqarmadı. Saadet adasını da çıqarıp olamadı romanını ve ilâhre. Amma o kitaplar o ölgen soñ 29 senesi tapıla. Altañlı birinci başlay o aqqında yazma, soñ Kerimce Manaqnıñ qoluna tüşe o neler. Şükür Alla, Kerimce Manaqlı başlay yazma dissertatsiya Toqtarğazı aqqında. Ve dissertatsiya yazğan vaqıtte o romandan parçalar ketire. Şimdi roman yoq ya, bir şey yoq. O dissertatsiyada parçalar ketire, o parçalarnen biz bugün faydalanamız. Soñ derece, soñ derece adam, dünyada çoq allar bar, egri-doğru yollar bar, açlar ile beraber keçinişip bollar bar, kimi çeker enine, kimi çeker boyuna. Bazı kendi dinine, bazı cenk meydanına. Hepisiniñ meramı şu, sen qazan ver, yesiz ol. Kimi, kimi kiyer altın tac, kimi bir pula muhtac. İş veren toq, işçi aç. Bulmadı bunca derde iş, bulmadı bunca ekim işbu derde bir ilâc. Yani bu dertke ilâc yoq dünyada. O qadar adalet sevmegen, adaletsizlikni sevmegen bala, babası boğazından tuta, qız mitingge barmalı edi. Qutlup bara. Mesela suvniñ fabrikalarını parçalanğan ette. Bu bala neden rahmetli ola? Acı Erbainnen tutuşa, duşman ola. Acı Erbain doğmuş qarısınıñ soyu aqız. Añlaysıñmı? Şimdi köz ögüne ketiriñiz, bu sotsial problemalar. Çünki eger de o 1905 senesi Karla Marksnıñ manifestini çevirip o geptografta basa. Qırımda, başqa yerde tapın baqayım böyle bir revolütsioner manifest çevirsin. O, o zamanları. Aytacağım, qırımtatar edebiyatı soñ derece küçlü, soñ derece felsefiy, istidatlı, güzel bir edebiyat. Biz onı bugün de yalıñız parça-parça toplap, bir nege ketirmek kerek ve böyle bir güzel bir levhalar şeklinde, kartinalar şeklinde talebelerni bu edebiyat üstünde östürmek, terbiyelamaq ve sevgi beslemek. Sevgi besleseñiz, öz başına oquma isterler, olmasañız da, oca olmasa da. Amma sevgi beslep olamasañız, o bala öz başına naz oqucaq. Olardan, demek, siz ufaçıq bir manyaçıqlar yapacaq, manyak. Özü bara. Ya, özü bara oquy. Lilâ, 77 senesi men Bakuğa bardım, sen aqlıñda yoq. Men Bakuğa bardım. Ha, bar. Güzel, sen derste yoq ediñ, Bakuda eki. 70, yoq, yoq, bu men yazda, yazda, yazda. Men bardım anda konsultatsiya, anda bir Tagiyev bar edi, o Tagiyev frazeologiyanen oğraşa edi. Bardım, taptım, akademik. Siz mında ne keldiñiz? Konsultatsiya. Qaçıncı kurs? Dörtünci kursnı bitirdim. Daa bir kursım bar oqumağa. Tuttı meni omuzımdan. Ketire auditoriyağa. Bir auditoriyada yüz qaç adam Azerbaycan talebeleri otura, qızlar. Bu oğlanğa baqıñ, dey. Azerbaycandan bir oğlan böyle çıqsa, dey, Azerbaycandan Bakudan Taşkentke barıp konsultatsiyağa baracaq adamnı bir aramızdan tapılsa, dey, men memnün olur edim. Menden utana, bar, ne yapacaq? Bular demek sallay meni omuzlarına. Yani siyrek. Bu manyaklıqnı kim yaptı? Memet oca. Memet oca olmasa bizde. Onıñ içün deyim, ocanı, ocanı çoq nesi bar, silâları, instrumentleri, canı cigerleri östürmek içün. Amma özüñ yanmasañ, nasıl yandıracañ? Şatalov ne dedi aqlıñda? Student eto ne fakel, kotorıy nado napolnit, eto çto-to tam, kotorıy nado zjeç. Soñ ne dedim? Ne napolniş, ne zajjöş. Onıñ içün, yani yaqmaq içün ne bermek kerek? Enerji bermek kerek, toldurmaq kerek güzelçilerni. Bunnen men tamamlayım. Eger de bir-eki sualler olsa daa oğraşamız. Bu keresinde. Da, buyurıñ. Mına, Başladı. on birinci sınıf içün edebiyat yañıdan çıqacaqmı? Ebet çıqacaq. Vira çıqacaq. Niçün degende, peki, onda. Añlayım. Kelişmey onıñ. Aslı edebiyat dersleri verilecek. Aselet Nariman Abdulvapovnı yolladım ministerstvoğa. O programma yapılğan yerde dedim, sen oturmasañ, bular kene öz başına bir şeyler uydurırlar. Da, da. Yanında oturacañ, bütün nelerni közden keçireceñ. Problema çıqsa özüm de barayım. Çünki anda güzel bilgili adamlar kerek. Edebiyatnı güzel bilgen ve oğraşqan adamlar. A böyle öz başına qalsa bir-eki ocalar, olar belki istey, amma küç yetişmey. Añlaysızmı? Buyurın. Sual. Mına biz şimdi, mına edebiyat mektepte az saatlar, pek az. Belki biledirsiñ. Oquv planlarında Ukrainada saatlar az edi, Rossiyağa kelgende de saatlar azlaştı. Bazı mekteplerde saatlar bar, bazı mekteplerde saatlarnı qoymaylar. Ocalar özleri çare tapıp, yarım saat, bir saat berele oğraşalar. Soñ biz tekrar yollar izlep tapamız, nasıl mümkün edebiyatnı qullanmağa. Çünki edebiyatsız bizim tilimiz O, tolu ögrenilmey, ebet. Şimdi baqıñız, böyle bir sual sizge. Edebiyatnı mektepte beşinci sınıftan başlap on birinci sınıfqa qadar devirlerge bölip oqutmaq kerek ya da mevzularğa bölip oqumaq kerek? Mına bu sualge cevap beriñiz. Pek addiy bir şey. Sen onı ebet başta devirlerge bölecek, çünki sistema olmasa, olar bilgi alamaz. Devirlerge bölgen soñ, diger devirlerniñ içinde belli mevzular. Universitette nasıl keçire? Klassik şekilde. Qırımtatar qadimiy devri, edebiyatnıñ qadimiy devri, orta asırlar devri, on doquzıncı asır, yigirminci asır ve zemaneviy ve de qırımtatar çetel edebiyatınıñ tarihı. Yani bütün edebiyatnı qavrap alğan. Da barmı soñra? Epiñizge. Mevzular boyunca ögrenile, vaqtına köre tarihiy boyunca ögrenile. Anda bar eki türlü, sistematiçeskiy kurs, yani sistematik kurs degende doquzıncı sınıftan on birinci sınıfqace bu sistematik kurs, ondan evel parça-parça. A bez sistematiçeskogo kursa nikakih znaniy ne может bıt. Это Epiñizge teşekkürler, sağ ollar, selâmetlikler, uzaq ömürler, özüñizni güzel tutuñız. Sağ olun. Мы сегодня прослушали лекции Исмаила Керимова о крымско-татарских писателей очень сложного периода. И хотя мы каждый год с учениками проходим их биографии, темы их, но сегодня мы услышали очень много ценного, интересного э, из жизни этих писателей, которые можно вот выдавать ученикам как факты, подтверждающие их творчество и их биографию, и тот смысл жизни, ради которого они жили. Я думаю, что эти факты очень интересны в том плане, что они напрямую связаны с их творчеством. И ученикам будет не безинтересно узнать какие-то изюминки вот из их жизни и творчества, а не только тот сухой материал, который дан в учебниках. Большое спасибо им. Biz bugün İsmail oca Kerimovnıñ lektsiyasında bulundıq. Lektsiyada çoq faydalı, çoq meraqlı şeylernen tanış oldıq, eşittik, çoq sağ olsun. Ve, ebet, biz oca sıfatta olıp, özümizniñ derslerimizde bugün alğan malümatlarımızı daa da ziyade toldurıp, daa da ziyade işlep, talebelerge yetiştiremiz, inşalla. Ve daa ne aytmaq isteyim, bugün lektsiyada meraqlı şeyler bizim yazıcılar aqqında, çoq seneler qapalı turğan şeylernen biz bugün lektsiyada tanış oldıq. Daa da bir kere teşekkürler İsmail ocağa, sağ olsun ve böyle lektsiyalar daa çoqça teşkil olunsın. Sağ oluñız. Rasskajite, pojaloysta, Da. ob etom tsikle lektsiy. Bu lektsiyalarnı biz başladıq ta keçken sene dekabrde, endi bu sene bir yıl olacaq. Ve şükür Alla, bu keresinde bizim Tasil Bakanlığınen añlaşıp ve Gonçarovanıñ imzasınen böyle yañı sıra lektsiyalar olacaq. Mına bugün de birincisi keçti. Ekincisi Kezlevde keçecek. Bunı biz Sudaqta, soñra Canköyde ve ilâhre. Bunı biz böldük üçer saat. Çünki ocalar uzaqtan kelgen soñ, bir saatke kelmesin dep, üçer saatke, ya üçer saatlıq lektsiyalar yaptıq. Olardan bir buçuq saat til, bir buçuq saat edebiyat diye, böyle bir obzor şeklinde keçiremiz. Ve men bellesem, ocalar içün pek faydalı. Olar ne qadar bir zenaatlarını arttırma kurslarını keçseler de, amma kene de böyle bir universitet ocalarınen bağlı lektsiyalar olsa, bayağı yañı malümat Bayağı yañı material, bayağı yañı fikirler. Yani bugün de ilim tarafından araştırılıp, bugün de gazetlerde, jurnallarda kösterilgen yañı malümatlar bugün de ocaların qollarına da keçe. Onıñ içün men bellesem, bu şekil bizim kelecekte talebelerimizniñ daa sıfatlı tasil almasına yardımcı olur. Eñ esası budır. Teşekkürler, sağ olun. A teper можно foto Ne problema, ana tebe сделать. Это же камера. Beraber, davay. Это нет.